¿Qué tal, chicos? Les habla su amigo RK Cardiatec y el día de hoy les traigo algo especial. Call of Duty Infinity Warfare Edition estándar, $59. Y vean, esta es la edición estándar, ¿no? Obviamente saldrá lo mismo para PS4 y Xbox 360. Ok, ustedes dirán, si tú eres de Xbox One o 360, ¿por qué tienes de PS4? Es que esto nada más es como una tipo propaganda que salió, pero obviamente pues las de Xbox One ya se han acabado, entonces pues agarré esto, chicos, para traerles al canal. Pero vean, edición legado, que vendrá incluido el Call of Duty Modern Warfare, que será el remasterizado. Eso obviamente te vendrá en código. Pero bueno, chicos, lo importante de todo esto es la fecha de salida. Ok, no, estoy bromeando. El anuncio, nada, es cierto, no. Mi nuevo control de Xbox que me acabo de comprar. Está un poco usado, ¿no? No es cierto, no, la verdad no. Es que lo que les vengo a traer es algo súper importante. Y eso viene siendo los nuevos cascos de Turtle Beach, que vienen siendo los Recon S50 del Gaming Headset, que vean, nos incluye los audífonos que son muy cómodos. El sonido viene a 400, más bien a 40, que es algo súper genial. Vean, ¿qué más viene? Viene el control de volumen. Y luego ya no tenemos que comprar nada para adherírselos o algo así, como algo adicional a que puedo agarrar en el Xbox One, como era antes en el Xbox 360. Vale, ya pueden ver ahí el logotipo de Turtle Beach. Number 1 en gaming audio. El número 1 en audio de videojuegos o en los juegos, diseñado para Xbox. Ok, vean nada más. Está totalmente sellado, como pueden darse cuenta. Aquí están los. Entonces, chicos, en lo que yo abro la caja, porque estoy totalmente solo, mientras dejo como unas tomas, ¿ok? ¿Y qué tal, chicos? El día de hoy ya, bueno, estoy de regreso. Seguimos con el unboxing de los Turtle Beach Recon 50X. Y bueno, es una cajita normal, en donde nos viene otra caja. Y vean, por la parte de arriba nos encontramos con lo que viene siendo el micrófono. Un micrófono que pues, no es tan flexible como la de Xbox 360, entonces sí es un poco durito. Ya vienen con un tipo de adaptador, así como la del celular, vean. Y bueno, hasta a continuación procederemos a abrirlo, ¿vale? Disculpen por el desenfoque o por las capturas, pero es que estoy solo, ahorita nadie me está ayudando, entonces sí es algo gracioso el estar haciendo esto.
Ven, salen los instructivos. Un poco de azúcar que nos viene ahí dentro. En este caso, pues, ya no hay nada más que los cascos, los Turtle Beach, como es que algunos lados los llaman. Vean, es un pequeño instructivo donde dice: atención, Turtle Beach. Dice: ¿alguna pregunta sobre cómo usarlo los Turtle Beach? Ok. Dice: para más preguntas 24/7, por favor visite, ve a la página de turtlebeach.com y also board. Ok. Nos ayuda, ve los videos de youtube.com Turtle Beach videos. Ok. Vean. Pero bueno, lo que nos importaba era esto. Bueno, chicos, como ven, aquí tenemos el logotipo de la palmerita de Turtle Beach. Vamos a ir por los lados. En los cascos dicen Turtle Beach Recon. La parte de arriba pues viene la palabra Turtle Beach. La parte de aquí está ahí como una tipo esponjita que es muy cómoda, pero en verdad no nos va a molestar porque pues es plástico, ¿no? Ven, ahí viene lo mismo de Turtle Beach Recon, la palmerita. Vean por dentro, vean, ya vieron aquí, por dentro tenemos el logotipo. Tenemos el logotipo. Entonces estos son los originales, chicos. Que sí he visto que luego en algunos otros lugares dicen que son los originales, pero no. Ven, tenemos la parte de aquí, que ahorita ya está enfocando, me enseñó enfocó. El control, o sea, el control de audio. Tanto tenemos la rosquilla clásica, que es la parte de aquí para subir o bajar el volumen. La rosquilla de hacia arriba abajo, que es para silenciar, o hacia abajo está silenciado, arriba puedes hablar. Y entonces es lo mismo, ¿no? Como la diadema de Xbox 360. Este pequeño hoyito es el micrófono, donde puede salir la voz aparte de la del micrófono, que ya vimos que está aquí al lado. Entonces vean, esto es creo que lo que va a venir hacia la Xbox, o el control de Xbox. Vamos a probarlo así porque en realidad como estoy solo no puedo grabar, entonces muy bien. Entonces bueno, aquí está. Bueno, ya está, ¿no? Me falta nada más que haga bien el clip. Bueno, chicos, ustedes no vieron en el video, pero yo tuve que desatar todo esto. Entonces vean nada más todo lo que abarca de cable. O sea, todo eso es lo que uno hace muy bien, que son una buena diadema, ¿no? Entonces, chicos, en verdad este sí tiene muy buen sonido. Apreciar del sonido que está reproduciéndose, porque lo tengo ahí abajo. Pero bueno, chicos, como pueden ver, en verdad, vean, estos son los auténticos. O sea, vean ahí en internet, hay más videos de estos Turtle Beach para que ustedes puedan ver los que se van a comprar. Más bien, cuando se compren unos, sean los originales y no sean copias.